معلمينا أجمعين، والدينا وأمهاتنا وقراباتنا، وذوي الحقوق علينا وأصولهم وفروعهم، ثم أرواح جميع إخواننا المسلمين والمسلمات والمؤمنين، أن الله تعالى الكريم المنان الرحيم الرحمن يتغشاهم بالرحمة والمغفرة، ويعيد علينا وعلى ذريتنا أجمعين من بركاتهم وأنوارهم وأسرارهم وعلومهم ونفحاتهم وخصوصياتهم وكراماتهم في الدين والدنيا والآخرة، على هذه النية وعلى كل ما نوى به السلف الصالح إلى حضرة النبي. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه إلى يوم الدين. أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم، عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين. وقال رضي الله عنه، ketahui oleh kamu bahwa asal-asal agama Islam itu atau modal dari agama Islam itu yaitulah mengetahui atau mengenal akan Tuhan yang disembah sebelum membuat ibadat kepadanya Allah itu. Barang siapa berdagang pasti ada modal. Apabila tidak ada modal, tidak bisa berdagang. Jadi sekadar modalnya, sekadar itulah dia mendapat akan faedah atau laba keuntungan apabila betul-betul melaksanakannya. Maksudnya sekadar ilmu ma'rifatnya kepada Allah dan dia melaksanakan makrifat itu bersungguh-sungguh, sekadar itulah dia diberi Allah Ta'ala laba keuntungan dunia dan akhirat. Ikhlasnya tinggi, sabar, syukur, tawakal, ridhonya tinggi, husnudzan kepada Allah dan kepada hambanya tinggi, tafwid dan taslimnya kepada Allah tinggi, merasa penjahat-jahatnya daripada semua makhluk sehingga iblis. Dia merasa dirinya lebih jahat dari iblis, dari Fir'aun, dan dari lain-lainnya. Itu tawadhu. Semua itu adalah hasil daripada ilmu makrifat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka barang siapa mengetahui yang demikian, tidak ada lagi jalannya hanya mencari tambahan modal. Ilmu-ilmu yang lain, fikih, tasawuf, dan yang lain ilmu alat, rezeki dan pangkat dan lain-lainnya, itu semua adalah keuntungan. Arwah ayah pernah dan sering mengatakan kepada kita, jangan lupa bahwa modal kita selama di dunia ini yang penting 20, wujud sampai mutakalliman. Apapun pekerjaan kita, baik ibadah maupun adat, namun modal jangan kurang dari 20 itu. Apabila modal kurang, niscaya kita repot. Kalau orang modal makrifatnya kurang, fikihnya banyak, dia melaksanakan amal fikih kada bisa ikhlas sempurna. Maka di situlah firman Allah Ta'ala, الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا. Banyak hamba-hamba Allah yang sesat jalan, tapi mereka menganggap bahwa mereka paling bagus. Sulit bagi orang yang merasa bagus untuk memperbagusi, karena dia udah merasa bagus. Yang bisa memperbaiki itu orang yang merasa rusak. Tertipu dia karena ma'rifatnya tidak diperhatikan. Oleh sebab itu, 13 tahun junjungan kita dan urang-urang mata kita dan ruh kita dan alam semesta, bahkan wujud kita dan alam semesta Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa ashabihi wasallam, 13 tahun menyampaikan perintah Allah kepada dirinya dan kepada alam semesta masalah sifat 20 atau keimanan di Makkatul Mukarramah. Adapun yang lain daripada ilmu, yaitu fikih dan lainnya, hanya 10 tahun di waktu beliau di Madinah. Menunjukkan bahwa sangat pentingnya ilmu ma'rifat. Ayat-ayat yang menunjukkan ilmu ma'rifat sangat banyak dari ayat-ayat yang lain-lain daripada hukum Allah. Kalau kita membaca tafsir secara teliti, walaupun memakai waktu yang panjang, niscaya hasilnya begitu. Demikian menyinggung masalah susunan datu kita Kalampayan. Kalau kita perhatikan Sabilal Muhtadin itu, masalah urusan dagang dan lainnya sedikit aja, kada beberapa lambar. Tapi masalah ibadah itu yang paling banyak isinya, menunjukkan bahwa beliau itu menyatakan kepada dirinya, anak cucu dan lain-lain daripada kaum muslimin, pentinglah ibadah. Halal dan haram penting diketahui untuk ditinggalkan yang haram dan subhat dan dikerjakan yang halal. Pembicaraan air aja berapa lambar kertas di sana. Masalah air aja. Supaya kita jangan sampai mengerjakan ibadah seperti istinja dan seperti membersihkan najis, wudu, mandi wajib, itu bujur-bujur sahih menurut hukum Allah. Dengan adanya sudah jelas dan terang dan terperinci masalah air mutlak itu. Wali Songo, bagaimana perjuangan beliau? Tujuh, sembilan dari Wali Songo cucunya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sunan Syarif Hidayatullah Cirebon, Maulana Malik Ibrahim Tuban, Maulana Ishaq, Maulana Hasanuddin Bantan, Maulana Ahmad Rahmatullah Ampel, dan lain-lainnya. Delapan itu cucunya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lahmuhu wa damuhu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Darah dagingnya Rasulullah. Darah dagingnya Rasulullah. Apabila cucu-cucu Rasulullah mengetahui bahwa dirinya adalah darah daging Rasulullah, niscaya inya itu memperhatikan kebersihan dirinya. Kebersihan luar maklum, yaitu jangan menyalahi syariat Rasulullah. Kebersihan di dalam, jangan ada takabur dan lain-lainnya. Dijelaskan oleh Allah Ta'ala, ala ahli bait. إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. Celengan, satu celengan daripada bubuhan Al-Aidarus. Satu celengan daripada bubuhan pemerintah daerah, satu celengan daripada bubuhan jiran tetangga. Coba kalau dipikirkan, semua nang tiga itu ada isinya, urang ziarah mambuati duit. Padahal samunyaan nang wayah ini kada pernah badapat dan mangaji dan manulungi lawan sidin bahadap. Hanya mangaut duitnya aja. Coba pikirkan. Allah memberikan rezeki kepada orang sekarang melewat almarhum Habib Husin Al-Idrus Luar Batang. Wa kana tahtahu kanzun lahuma wa kana abuhuma salihan. Yuhfadul aulad wa auladul aulad bi ta'atil ajdad. Wallahu yatawalla salihin wa huwa yatawalla salihin. Nyata di mata kita berataan atawa di talinga mandangar habar. Apakah nang kita lihat lawan mata atau kita dangar dengan talinga atau dengan kedua anggota itu menjadi contoh bagi kita untuk menurut beliau? Beliau dasarnya hanya satu, tidak mencari sahabat selain dari kakeknya, karena kakeknya ini adalah seorang wali besar. Di dalam pikiran beliau, kira-kira kalau mencari kawan manusia, kakiku ini manusia jua, kai ini manusia jua, malah lain dari urang banyak. Kada mahurupakan kai lawan presiden, kada mahurupakan kai ini lawan menteri keuangan, kada mahurupakan kai ini lawan ulama-ulama lain. Jadi sidin bulat memilih kai aja. Di mana kai, di situ beliau. Allah Ta'ala telah menyatakan lewat Hikam Ibnu Athaillah As-Sakandari di awal juz kedua. Subhana man lam yaj'alid dalil ala awliyaihi illa min haitsid dalil alaih. Wa lam yusil ilaihim atawa yuwassil ilaihim illa man arada an yuwassilahu ilaih. Maksudnya, Tuhan kada mambukaakan karamat wali kepada seseorang. Urang kada bisa merasakan karamat wali kecuali nang kuat wali jua. Si lakinya wali, bininya kada wali, kada merasa karamat laki. Padahal karamat laki itu dimakan, diminum, dipakainya. Tapi kalau inya balum derajat wali, bininya sendiri kada merasa. Abu Jahal sazaman lawan Nabi, gugur dalam sumur, diangkat oleh Nabi, kada merasa kebaikan Nabi. Bahkan Nabi didustainya. Muhammad, saksiakan berataan kawan unda, lamun Muhammad maangkat unda dari sumur ini, unda handak baiman. Pahnya taangkat ke atas, baluman duduk masih badiri ja lagi. Dasar sihir nyawa Muhammad aja. Karena inya kada tabuka hatinya. Demikianlah kita-kita ini. Apabila balum tabuka hati, walaupun nang di higa awak ini wali, kita kada merasa berkatnya. Lalu hormat dan cinta kasihnya dan maasi atawa takutannya pun kada ada jua. Karena memang kada tahu. Urang tuha tahu lawan ular, malihat ular bukah. Kananak kada tahu lawan ular, haro dikacaknya. Karena inya kada tahu. Jadi kalau sudah Tuhan mambukakan lawan kita satu khususiat wali, luar biasa. Menunjukkan kita sudah termasuk jamaah mereka. Kada termasuk golongan daun pisang, yaitu kalalawar. Ini rame kalau golongan nah. Pemilu nang akan datang mungkin 75 labih golongan. Jadi ini kada batu aja nang bepartai. Kan urang bajualan batu tu bepartai, ya. Oh, ini urang mencari duit pun bapartai jua. Tujuannya kada lain daripada duit. Kamubtaghi jahin wa malan manna'u. Lamun tujuan sudah duit, kada mikirakan lawan urang nang kada sing duitan. Bujur kada? Coba dangarakan, adalah mikirakan nang kada makan sehari, kada makan 2 hari, adalah inya mikirakan. Inya mikirakan dimapa supaya unda dapat kursi, rupanya kada duduk lagi balum tuh, Pak. Marabutakan kursi aja. Kada memikirakan sama sekali sumpah jabatan, mausahakan semaksimal mungkin atawa seasam kamal mungkin untuk kesejahteraan rakyat walaupun sorong sangsara. Tapi nang sebaliknya terjadi, sorong nang nyaman-nyaman, rakyat biar sangsara. Namun sudah makrifat kepada Allah kadada, maka kerjanya nang kaya itulah. Oleh sebab itu, tanya aja riwayat hidupnya urang nang kaya itu, pasti kada pernah sekolah agama. Adapun Rasulullah dan sahabatnya, khalifah yang empat, kemudian disambung nang di bawahnya, semua agama kuat dulu, baru mencapai derajat atawa pangkat. Jadi dasarnya agama. Lalu pangkatnya itu digunakan gasan memperjuangkan agama. Dalas hancur awak, asal agama nang mantap, itu urang bahari. Lamun nang anak cucu nang wayah ini, biar hancur agama asal dapat duit. Naudzubillah min dzalik. Coba lihat. Nabi Musa lawan Nabi Harun disuruh Allah Ta'ala maju membujuk lawan Fir'aun supaya mau mengerti makrifat akan Allah. Kata Allah, "Idhaba ila Fir'aun innahu tagha." Musa dan Harun, nyawa unda perintah berangkat mendatangi Fir'aun. Inya sudah limpat zalimnya. Faqula lahu qawlan layyinan, maka caranya nyawa bapander itu adalah lunak dan lembut, jangan keras. La'allahu yatadzakkaru aw yakhsha. Siapa tahu inya itu sadar, siapa tahu inya itu merasa takut. Di ayat lain Tuhan menyatakan, ujar Nabi Musa, "Ya Allah, maaf, ulun kada kawa bapander lawan Fir'aun, bukan takutan, karena ulun ini kurang bagus bapander. Nang paling bagus bapander adalah dangsanak ulun Harun. Huwa afsahu minni lisana. Fa arsilhu ma'iya rid'an yusaddiquni." Harun ja kena nang bapander. Coba ini peraturan. Jadi kalau handak bapander di masyarakat, baik jadi imam, baik tukang doa dan selainnya, fasih dulu membaca huruf. Kalau nang kurang fasih, lihat Nabi Musa tahu diri mundur. Supaya fasih, karena itu bisa diusahakan, belajar. Oleh sebab itu, kalau kita ambil kias di dalam hadis Nabi, "Khairukum man ta'allamal Qur'an wa 'allamah." Paling bagus daripada kamu umatku, urang nang balajar Quran, man ta'allamal Qur'an. Ta'allama itu asalnya yata'allamu, ya kalo? Ya kalo? Tata'allama, ya kan? Urang nang balajar Quran, wa 'allamah, dan malajarakan. Coba lihat, balajar dan malajar. Karena ada sebahagian yang malajari Quran dan sorongnya kada balajar lagi. Di sini sudah separuh sombongnya. Sudah jadi guru Quran, kada mau lagi jadi murid. Murid Quran jua. Padahal bagus banar. Sebahagian waktu jadi murid, belajar lawan guru nang tabagus lagi pada sorong, sebahagian waktu malajari lawan urang. Karena pasti ada kekurangannya. Menyambat ro. pasti ada kekurangannya. Menyambat rokaat, ilatnya kada bagantar. Menyambat ghain kah luput atau kada sempurna. Jadi ain maqdu, maqdu. Menyambat dal kah jadi saparu dot, bukan sempurna dotnya, saparu aja. Maghdubi alaihim waladdallin, saparu aja tuh istitolahnya, saparu ilat, kada sapanjangan pinggir nang sebelah. Jadi guru sudah Quran, tapi kada mau lagi jadi murid, saparu sombong sudah. Sedangkan menuntut ilmu ini minal mahdi ilal lahdi. Ada nang sombongnya lagi, kalau sudah murid kada boleh keluar siang malam, di rumah aja, artinya di sekolahan aja. Kada boleh keluar, kada boleh lagi keluar. Artinya menganggap bahwa dirinya itu sanggup mengajar semunyaan agama. Buktinya ditahan muridnya keluar belajar. Sedangkan al-hikmah dhallatul mu'min haitsuma wajadaha akhadhaha. Ilmu itu adalah benda orang beriman nang kehilangan, nang kececeran. Di mana adanya, inya ambil. Jadi dikunci. Itu pun separuh sombong. Macam apa handak dapat berkat ilmu, apalagi bakaramat, lamun sudah nang pemimpinnya setengah sombong. Ini semua akibat kadada syekh murabbi mursyid. Balum lagi dipimpin ni syekh murabbi mursyid, sudah menjadi kepala pesantren. Balum lagi bisi murabbi mursyid, sudah menjadi kepala guru dan sebagainya. Jadi istilahnya kada pengawas. Lalu rusak ya. Ya, mudah-mudahan segala kata-kata hikmah yang kita sampaikan tadi menjadi renungan kita setiap masa. Sambungan daripada hikam tadi lagi. Walam yuwassil ilaihim illa man arada an yuwassilahu ilaih. Allah tidak mendapatakan seseorang kepada waliullah kecuali orang nang didapatakan kepada wali itu bakal jadi wali jua. Siang badapat, malam badapat. Mahadangi isuk rasa lawas banar. Limbahnya isuk mahadangi kena malam rasa lawas banar. Handak badapat tu pang, handak lanjut badapat. Itu cagar jadi wali jua. Lamun nang sudah cungkung-cungkung wali, dikiau pulang supaya datang baelang kada hakun. Diundang pulang makan baimbai. Haur jar, ulun ada tamu urusan intan. Dasar inya dasar kada mau, walaupun darah dagingnya atau ular. Dasar handak luput jua. Alhamdulillah, Fadlan anak marinaku Acil Siti mau manarusakan kitab sampai umpat mandangarakan di Darussalam. Fadli anak marinaku jua manarusakan jua. Emrani, anak Marina bujur. Alhamdulillah. Jadi nang dalam kubur nitu teh, insya Allah lapang aja melihat sikung barang anak. Nang mengikuti kitab ini, kada nang mengikuti linggis saja. Jangankan anak nang bapangatahuan agama, urang bisi minantu teh pangatahuan agama kada tahu lagi ya. Ya. Pina kaimuhan banar. Sakali ditakuni oleh nang bini, "Kanapa ikam pina kaimungan banar?" Ujar nang laki, "Aku pang batakun, ikam pina kaimungan banar kanapa?" "Ikam dulu, ikam dulu, ikam dulu, ikam dulu." Kada sing ringanan kaya ini. Ayo nah, kita batulis saja. Lalu badua menulis, sakalinya banyak banar urang jar handak maambil laki lawan minantu kita. Sakalinya kita ampun anak, kawin lawan anak kita. Sama tulisannya badua, nang bini lawan laki sama. Bah, dimapa bagawi ya, bilang kita jar. Kalau pulang olehan pulang anak bini-bini, olehan pulang nang wali jua pulang minantu. Kalau sakalinya mati badua. Wassalam. Mun takana nang sakali nang sabutingnya sakit banar. Gembira laki bini, kenapa? Karena kita baminantu anak. Ada kisah nih, kisah Ami. Ini bukan Habib, Ami, Arab biasa aja Badawi. Bus nang ganal tu kan ikam melihat kalau lagi ke Madinah, ke Makkah tu ganal kalau busnya, panjang bawa, tinggi ya kalau, no, buritnya babuka kalau, bamasin ja burit. Sekira diangikan kan. Supir nitu asik banyanyinya di muka. Isinya nang bini-bini hanyar baranak saikung kan anum tah. Ya lah. Duduk di tangah-tangah. Urang fanatik. Kada handak parak supir. Mun batataran supir, kalau pina anu supirnya mata ka lain. Tu manyindir supir rajin ja. Katujuan bakawal bibinian duduk. Kadinya pang ni kada manyindir, banyanyataan aja. Maaf, Pir lah. Jangan umpat manurunakan bala di Indonesia. Naik Ami, tinggi tapi basalawar kada di dalam. Tangan baju panjang pada tangannya. Ini kaya itu ciri khasnya urang jadi toke. Jadi nang bini-bini tadi melihat, nah, ada nang tuha ini, Arab tuha ini ada. Tapi kira-kira jar nang binian ini urang tuha ini kada apa-apa jua, aman aja. Sudah ya, biarakan eh, kada nang baturun pada bes dah. Jalan bes, manangis anaknya. Disapuinya kaya kapak, disapu minyak anu cap telang, disapu minyak telon, dan macam-macam, kada mau jua ampih. Sudah pak dikaluarakan anu nenen, lalu ampih manangis kalaparan. Mbah sudah manyusu kanyang, taguring. Kaya ikam jua, banyak kakanyangan tadi makan, nah, taguring di sini. Oh, tabengkok. Sangkan paham banar dengarakan, sakalinya ngantuk. Tu ngarannya nih urang tuha main tambuni. Mudah. Umanya si bini-bini kauyuhan jalan jauh, kalau Makkah Madinah taguring jua. Kalapasan si anak nang lawan pentel. Baningisan eh pentelnya. Si Ami nang tuha ini melihat, lu mamarak ya. Mangunyut. Sasengot, ikam tahu ya, sasengot Ami. Putih sasengot. Karena banyu susu. Bangun umanya, umanya kanana. Loh, hamuk kaya baarab ngarannya hamuk. Ujar Ami, kada. Kada, kada apa-apa, kada. Mbah tu napa disasengot? Jawaban kami, timbang-timbang mubazir. Aku tasarah ikam aja, nang kisah ini musyahadahnya ke mana, terserah. Kita belajar tauhid, jangan ke lain, musti ke asal kita, jangan handak di patangahan. Lagi kah? Banyak kisah kami. Timbang-timbang mubazir. Masuk pada pembicaraan, kita disuruh di dunia ini, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tugas kita menyembah Allah. Arti menyembah itu mengerja suruh, menjauhi larangannya, luar dan dalam. Nah, tapi mengenal dulu lawan nang disambah, hanyar menyembah, bujur jua lah. Ha? Urang handak bari salam bupati, tahu lah bupati dulu. Jadi lalu ke situ, nah bupatinya di situ misalnya, matan tuh lah. Yang mulia Bapak Bupati Kepala Daerah tingkat 2 Banjarmasin, Guru Haji Abdul Muin dalam Pagar. Ini kisah mulai ini sudah nenek guru-guruan jadi bupati, jadi DPR, jadi gubernur, jadi panglima, jadi Kapolda, jadi Kapolres, jadi kepala Kodim, guru-guruan jagarnya. Aku aja lah. Oleh sebab itu belajar menembak dulu. Mun kada bisa menembak tuh ngapa? Menjaga pistol gugur. Kalau dicoba nang jadi guru, nang jadi pejabat berataan guru terus, ya pina mau jua anunya, korupsinya bertambah. Nggak urang tahu pun kada boleh. Iman dan takwa. Napa ini? Asa barat. Ngalih, ngalih gitu. Coba sebuting, kita belajar tauhidul af'al, wahdaniyat fil af'al. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah khaliqu kulli syai'in. Lalu sudah yakin bahwasanya nang lain daripada zat Allah itu sama lawan mati. Bagarak kada kawa, badiam kada kawa. Apalagi mandiamakan, manggarakakan. Bagarak sorongan ya kada kawa, badiam sorongan, apalagi manggarakakan, mandiamakan kada kawa. Yakin nang nih? Yakin? Nyaman nang hidup. Ujar urang sakarang kadada beban. Kadada beban. Coba lamunnya kada kaya itu. Hanya hujan hari kaya tadi, nah, hujan hari. Bah, ya kada usah dulu hujan, ya kena-kena aja pukul 10. Di hati nih ada di utak. Apalagi nang di bawah itu. Kada baganangan lalu, jar Mikail. Aku di rumah tadi babaya handak turun sudah, hujan, ujar dangsanakku Haji Rahmah. Napa kah jar, jaku biar tugas Mikail dulu, Jibril kena badudi. Jibril kan membawa wahyu kalo, biar aja tugas Mikail, sekalinya sampai kemari baru mundur, Mikail mundur sudah. Nah, ini Jibril kepalanya, Mikail di bawah. Nang secoret aja, lawan nang bintang empat. Dahulu ikam lah di Karaton, batuntung mulut lah makanan, batuntung makanan bapanderan, barokokan. Di antaranya Haji Jani, arwah Haji Jani. Taluk Selong jauh kalo, urang tu basepeda aja. Sepeda nang batinjak napa? Kada nang istri saya minta belikan bebek sama saya. Saya juga banyak punya bebek. Oh, bebek saya hebat, ada punya mesin, punya gigi. Bisa batelur enggak? Lain pahaman, nang ini bebek Yamaha, nang ini bebek kikik. Nah, lihat kada bisa nyambung. Itu iklan orang bejual Yamaha. Ada nang di mataku ini lain. Kalau sakit kepala, minum Bodrex. Nah, ini kacamatanya. Kacamata Dede Yusuf. Aduh. Mau berusuk dikirakan handak jua. Maajar pulang. Kaya ini nih. Apabila ingat Allah khalaqakum wa ma ta'malun, kada apa-apa. Hanya nang didapati di dalam garak dan diam adalah pangrasaan. Rasa digarakakan urang, rasa didiamakan urang. Itu nang didapat, rasa. Karasaan tangan mulai di ujung rambut sampai di ujung kuku. Nang urang manggarakakan, mandiamakan tu urang. Lalu supan batatagih. Amunnya kada kaitu, rasa inya nang mambaca jawab Akil, ya nang managih. Eh, Tuhan, ya. Udah satahun kami mambaca jawab Akil, kanapa ulun sugih haja? Apikah andika, ya? Apikah andika? Nita. Atau berdusta kah Nabi? Kan ujar Nabi, ya kalo, Suratul Waqiah, surah napa sugih. Itu kalo, kisahnya pulang kajadian ada. Urang nangnya laki-laki sugih. Bisi anak ampat ikung, bujang-bujang, bini-bini. Balum ada nang kawinnya. Habis duit dibariakannya, disadakahakannya lawan nang sugih ini. Ujar kulawarga dan kawanan, baapa dihabisakan anak ikam ni kan bini-bini, kaluar rumah bacari supan, apalagi bujang, kalu pina sangkan urang handak mandawanakan burit. Jadi ujar nang abahnya nini, abah si bini-bini nih, aku sudah ada dilajari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, barang siapa maamalakan idza waqa'atil waqi'ah, lam yusibhu faqatun abada. Kada bisa ditimpa oleh kapakiran selama-lamanya. Anakku nang baampat itu hafal sudah surah Idza Waqa'atil sasurahan. Kada membaca lagi, hafal. Jadi aku kada baganangan lagi, nasib anakku itu pasti urangnya kada susah. Ya, aku jadi wani mambariakan duit ni, habis dibariakan barataan. Ikam handak mencoba bagus ya. Kalau pina habis lalu. Dimapa lamun nang anak nang ni ija waqa'atil, ija waqa'atil, ija waqa'atil, ija waqa'atil. Kada bujur bacaan, memang sugih ya. Membacaan nang kaitu malaikat gin batukup talinga. Mati sidin, habis umur lah. Sakalinya baimbai kawin kaampatnya, lakinya urang sugih barataan. Lamun laki nang sugih napa? Kada sanang nang bini. Makan daging terus siang malam kada ada tulangnya lagi. Mun takana kita ngini, iwak undang apa yang dimakan? Ra'aitus samakata hatta ra'saha wa buntutaha. Ayo, kepala lawan buntutnya sekali undang apa? Napa ikan? Ada kalau kisah kan? Undang apa aja sudah kalau kisah kan? Mam, napa pap? Hari ini kita iwak napa? Undang apa aja. Bilang hapus ini aja mang bapak apiknya sejuta undang dari duit tadi, kenapa jadi undang apa aja tukarakan? Ya kalau undang galah di Bandung, ramania cancang-cancang. Iya kan? Hah? Lombok perawit. Nah, cacak ditawing. Kan cacak ditawing lagi ya. Cacak ditawing lagi belepak. Bisa aja bulik ni mencari undang galah nang babanam nih. Diganang-ganang paguruan nih. Mun nyawa aja nang abang sasengot. Guru maka ilik-ilik, maka malajari saumur hidup. Sorang makan nyaman-nyaman, guru maka ganang-ganang Rasulullah. Jangan pina sorang jadi nyaman-nyaman, ganang sidin. Urang bahari nih, bukan handak makan tuh, badoa arwah dulu. Khususan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya kan? Hanyar Rasulullah hanyar makan urang bahari tuh. Artinya sudah barang pahalanya barang dikirim kepada Nabi. Nang kanyangnya parut sorang wahini kada kesah tutu ya. Nah, tuntung makan, hapus ya. Nah, ada ingat lagi lawan nang dari Nabi asalnya, dari nur Nabi lurungnya. Ingat lagi. Ngalih ya. Kalau dipikirkan lagi manusia ini, maka bapadah pintar pulang. Nang bungul-bungul itu bapadah pintar, buktinya kada mengaji. Kan urang kada mengaji itu kan bapadah pintar. Ajaib dan ganjil. Nyaman banar perasaannya kalau urang masuk sahibul af'al tu nyaman. Baibadat itu kada bacampur lalu lawan kita nitu nah, kada bacampur lawan kita kada sama sekali. Uyuh pang ya, itu kan karasaan nang ngaran manusia. A'rad basyariyah pasti ada. Nabi Muhammad gin maambil batu, maandak ka parut, marasa ja kalo lapar. Nah, ngaran manusia. Cara tadi nah, akibat darahku randah, drop, turun 120 par 80. Lalu lemas, artinya lamah urat lawan mauk. Dokter Surabaya kada tahu rupanya, atawa dibiarakannya aja. Nang darah turun ni dimapa? Dikurangi kah menginum penurun darahnya atawa ditambahi kah lagi? Kada, nang ngaran dokternya di Surabaya, nang garing di sini. Ngalih ya urusannya. Nang garing di Sakumpul, nang maobati di Surabaya, ngalih ya. Nang nyaman banar dokternya di higa awak, umpat mangaji pulang. Nyaman banar lah. Jadi tahu persis dah apa nang terjadi. Kalau memang kita tahu bujur manfaat daripada seorang ulama Allah, apapun kita lapas demi keluarga. Iya toh. Kalau tahu bujur manfaatnya, apapun dilapas. Aku kada bisa hilang di otak tuh. Banyak ada masalah kaya ini nah, ingat lawan Guru Sidin Ali. Muntung sidin Guru Sidin Ali itu nah, sambil berjalan-jalan tuh kelas kambing di situ. Kelas kambing, kelas kambing di situ. Ngalih kalau amun kita tetap kawal kambing. Uyuh nang buang tahinya aja. Di hidung bau tahinya, bau kamihnya. Maka sorang bakawan lawan bubuhan kambing. Ngalih ya. Nang sorang kada baduit, kambing kada tahu. Sorang nang sakit kapala, inya kada ngaladui. Lamun inya maka am kalaparan, ditinjaknya kita. Tapaksa turun di tangah malam cariakan daun. Mas sudah sorang sakit, baunya guring aja. Kada ada kesah. Kan bisa rambut kambing tuh. Nggak ada bisa minum. Bisa kan lihat kambing minum. Paling takutan kambing turun banyak. Belum hujan tuh sudah sembunyinya. Tapi ya Allah ucap bakamih. Manggasau kamihnya. Padahal kada minum banyak. Uyah banar aja diisapnya. Uyah babuku tuh nah, dijilatnya. Kamih saling banyakan kan kambing. Kelas kambing. Lamun disuruh badahulu bajalan, babelok. Kambing kan? Jadi mun di rumah kita nih banyak kambing, kaya itu entah. Pusing, ujar si Pegi. Apalagi kambingnya lamak-lamak pulang. Sakali mangaruh, ya bana singa nang kelaparan tu. Dihirit, sorong badahulu, inya badudi batahan. Diimbayi sambil catuk-catuk bakamih bahera. Maka bagus di situ ya banar majum. Kambing tadi pang. Nang disuaraakannya, ya, ikam makan saban malam, saban bisukan, kah? Meh. Nang dimakan katuju banar ikam tu makan mie ni, kah? Itu ngarannya makan suara kambing. Napa ngarannya? Indofood. Napa lagi? Mie, mie napa ngarannya? Cap burung. Bola. Itu semalam. Macam-macam ini. Lihat aja produknya. Hanya, produk ulahan urang nang duitnya haram. Mun sudah duitnya haram, diulahakan mie misalnya, kan makan nang haram, kita jelas aja. Kada terasa dari situ, kan? Maka Nabi sudah menjelaskan, "Kullu lahmin nabata min haramin fannaru aula bih." Siapa aja pabila makanannya haram, naraka wadahnya, siapa aja. Ada kita wahini asal nyaman sudah, kada tahu haram. Aku ingat guru Semen bahari kami, sidin kada makan nasi lagi, makan roti aja. Kiau sidin Haji Mas'ud, Haji Mas'ud nang di seberang sungai tu, nang tuha nang rajin mengajar di kubur. Kiau sidin ka rumah, Ud, jar sidin. Napa guru? Anu, coba ulahakan anu roti panas-panas, anjur kamari. Inggih, inggih, guru, inggih, guru. Nah, ini duitnya nah, gasan manukar gandum, galapung, ujar guru Semen, ini gasan intalunya. Duit nang sidin baja, Haji Mas'ud maulahakan aja. Mbahnya bulik kena ganal amplop. Haji Mas'ud pun, oh, mengaut duit tadi langsung ka kubur Allah kai. Maksudnya disuruh mengajiakan sehari sejuz di kubur nini dan di kubur kai, uma abah, kan uma julak dan abah julak. Bah julak tu kan nang kuitan urang lain membacakan Quran di kuburan tu. Haji Mas'ud meninggal, Adam pulang. Adam meninggal, Salman As pulang. Salman As qadar nang lain pulang. Sidinnya kan di rumah ini Quran. Wayah-wayah hari Kamis atau hari Sabtu atau hari Jumat sidin ka kubur jua pulang bacakan Yasin. Nang rutin membaca sahajuz dari kubur kuitan diupah urang sebulan sejuta kan berapa tahu. Luar biasa lawan uma lawan abah nang anisykur li wa liwalidaik itu urang tu luar biasa. Banyak aja nang alim-alim tapi nang wa liwalidaik tu kada diperhatiakan. Coba kalau pengeluaran kita merokok seminggu berapa nang? Umpama Gudang Garam tu berapa sebungkus? Kali misalnya lapan, seminggu berapa duitnya? Sekian. Umpama 1.000 kan 8.000. Nah, lalu itu rokok kalau adalah kita 10.000 seminggunya memberi makanan lawan urang, pahala gasan arwah abah lawan arwah uma adalah. Aku pikir kan ada seorang berpikir kayak itu. Jadi kada ingat lagi lawan kuitan nang dalam kubur tu kada ingat lagi. Padahal tugas kita kalau sudah mati uma mati abah, kita itu banyak membaca Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Banyak-banyak membaca itu dan basadakah, pahalanya gasan sidin. Diniatakan gasan arwah uma, arwah abah. Amplop nitu maunjuk gasan uma lawan abah, udahan itu aja. Kada nang dikiau urang ka rumah sorang, mulai pukul 8 sampai pukul 2. Baca dalam pukul 8 sampai pukul 2. Baca dalail itu, Quran pulang, batahlil pulang, 70.000, manasib pulang, nang disurung kena. Kuaci, kuaci disurung. Doa arwah gasan arwah uma. Jadi uma dikubur, muhanya aja uma unda nang sudah tinggal gusi ni dikirimi kuaci. Ya, ka acara kakapanjangan maksudku tasampat basi makanan. Maka tahunya sudah, syarat makan nyaman, pertama lapar. Nang kadua panas-panas nang dimakan itu. Nah, nang ketiga nyaman. Nah, munnya dingin kada nyaman, parut kanyang kada nyaman jua. Parut lapar, barangnya panas jua, tapi kada nyaman. Kahambaran misalnya, atau kamasinan, atau kapadasan, kamasaman, kada kawa jua. Siapa mulahkan ini? Ujar mintuha, aku nak lah. Utak jua tembunau. Ngalih aja mintuha aku ni pamasin nak lah. Tekan mintuha nang pamasin, jadi mulahakan uyahnya sabuku. Bulah sup, uyahnya sabuku. Bah. Tuh ya, gasan kambing. Baik jua pun mun ada jua bari-bari lawan minantu lah. Amun kada pernah lalu-lalu bari minantu sadang nang ini, Pak. Itu sedang itu anti haramun ala kulli bakhil, tulisannya di muka surga. Nyawa kada dimasuki urang nang pelit, nang apik. Haram urang apik masuk surga. Ada seorang ulama namanya kawin, bisi anak, lalu mintuhanya sidin laki bini hidup. Datang ka wadah ulama tadi malihati cucu. Bamalam pulang. Limbah handak bulik, bini tuan guru, anak kalu oleh nang mintuha nah, hibak nang bakul, baras, gula habang, gula sekar, iwak karing, duit, apa semuanya hibak, membawa bulik ke rumah. Kada bahabar lawan tuan guru, lawan ulama lagi tiup. Nang bini ini bisa banar nyambungi apa? Uma kada bapadah, laki padahal laki. Ada si mintuha tadi nang sabigi gulaan kada pernah membari cucu. Aturannya ya kalau cucu sorong. Ada nang hebat lagi. Sudah kadada nang oleh-oleh lawan cucu, umpat manjagaakan cucu, tah ya takada jua pulang. Inya manangis dibiarakan, inya rabah dilihatakan, macam-macam. Lolo dua-dua. Bah. Ini ngarannya nang bujur-bujur mantega. Kada cara Rasulullah tu ya kalo. Hah? Siapa nang maharagunya? Kai. Ya kalo? Mati kai, marina. Tagal ngaran nasib kananak, kai ada aja, kada bisa mahamba-hamba. Nasib dirinya itu. Sumbahyang itu jua. Apabila sudah ingat Allah khalaqakum wa ta'malun, kada ada sekali nang managih-nagih dah. Handak sugih. Kan urang sumbahyang tu ja sugih, ya kalo. Ya kalo, wa'mur ahlaka bis shalah wastabir 'alaiha, la nas'aluka rizqan, nahnu narzuquka wal aqibatu littaqwa. Lagum sembahyang, nang sunat-sunat digawi, tapi hidupnya susah. Jangankan membaiki palatar, malah dapur tasewaakan. Misalnya nih, lamun urang itu kada ingat lawan taidul af'al, iya tak? Bujur jua kah Quran itu ya? Nabi itu bujur jua kah kada kah? Guru nang menyampaikan amalan, membari tulisan amalan ini, ya Rajak, ya Rajak, ya Rajak, ini bujur jua kah? Timbul keraguan-raguan. Napa lamun inya itu namanya tahalang di syirik? Parasa inya, diri inya nang memperbuat akan sembahyang itu, diri inya nang maajar. Iya nang dah melihat di sekolahan situ 10 juta, apa, 10.000 gajian, di situ misalnya 100.000, balik. Aku umpat maajar di situ jadi 100. Sebab parasanya inya nang maajar, lalu mencari harga nang tinggi. Itu semuanya hasil dari syirik dalam hati. Syirik di hati itu ada. Kada bisa ikhlas. Syirik dua macam. Dalam kitab Ta'lim Muta'allim ada kala. Tandanya urang kada ikhlas menuntut ilmu, sasudah inya alim dikirim ke hutan atau desa. Takawal urang nang bungul-bungul. Nang kadua, tahta amris sultan. Itu cirinya. Coba buka Ta'lim Muta'allimin, buka Ta'lim Muta'allimin itu dibuka supaya sadar diriku nih. Bapila handak batobat lagi. Urang lain nang membaca kitab itu tahu bahwa diri saurang kada karena Allah gitu kan. Lamun duit nang dibariakan urang tiap bulan lawan kita tuh hasil nang haram, maulah seorang ulama maambil hasil nang haram saban bulan sekali? Mati kena ulama nitu, bini lawan anak pulang menyambungnya. Napa ngarannya tuh? Napa ngarannya sambungan tuh? Napa ngarannya? Iya, nah, hasil pensiunan tuh. Lamun haram, kata-kata tuh lamun haram. Mengetahui haram halalnya, betakun-takun dari mana sumbernya, ya kalo? Yang dibayarkan urang saban bulan tuh sumber dari mana? Maka sudah hadisnya, kullu lahmin nabata min haramin fannaru aula bihi. Dan nang kadua, aku sampaiakan pulang, rancak aja pang bahari menyampaiakan mulai di Keraton ni nah. Barang siapa baibadat, siang kah malam kah, ibadatnya napa aja, tapi makanannya haram, sama lawan malukupi intalu wayam nang buruk. Adalah harapan baranak. Mahnya pecah, babau. Jadi kita soal parut ini dijaga banar. Parut ini dijaga. Lamun bini ampat atawa tiga, dijagaakan parut anak mintuha. Lamun anak pulang ada lima, jagaakan parut cucu mintuha. Mun handak nang nahap lagi, jagaakan parut umat Rasulullah. Jangan parut umat Rasulullah diburukakan dengan adanya mambari makan nang haram. Naikakan pulang, jangan mamburukakan parut hambanya Allah Ta'ala. Nang ampun hamba Allah, kenapa kita bari nang haram sehingga buruk parutnya? Sarik banar Allah Ta'ala, sarik banar Nabi Muhammad, sarik banar mintuha. Ini zamannya nang luar biasa, urang mencari cagar makan, kada tahu di halal haram lagi. Asal dapat aja. Amak ulun almarhum Guru Haji Husin Dahlan bahari rancak banar sidin tu mun tadapat atau bailang ka rumah tu nah, hagan pulang masalah jar. Mun kaini, kaini, kaini nah, jual beli nang kada sah ini ada pulang ja masalah jar. Unda nah sudah kada kawa lagi bakuriak, biarnya bakuriak jar, urangnya kada banyak jua di rumah. Jadi nyawa aja kena timpul urang nang mahurung lawan nyawa lagi. Dengan bahannya. Anu dasar handak bujur ini urang asal dapat duit aja. Nang kadada kitabnya tah. Nya kalu ngintu pang tah, nang ngaran banyak pang urang sekolah lah, banyak kalu lah. Urang nang sekolah kan banyak, ada nang di sini sekolah, ada di sini, ada di sini sekolahnya tah. Lalu kena dapat teta, ya kalo? Nah, itu. Dapat teta nya. Nang ini nang membungkas-bungkas hukum nah. Urang minta cariakan kalau ada sapanggal ulama nang mambulihakan nang haram gasan diumumakan kepada urang banyak. Minta cariakan hukum nang kaitu. Nang ngaran nang urang banyak babaca-baca kitab, buku-buku, buku-buku ni, paksa dapat ada bajungkainya. Lalu nang sabujur-bujurnya dipadahakan urang pangarasan. Padahal nang ini nang bujur-bujur manjaga kaamanan nih. Nang haram tetap haram nih. Yang diakalani lagi, nang ini nang manurunakan kaamanan, nang haram dipadahakannya halal tadi manurunakan akan bala. Mahaur kaamanan, mangganggu kaamanan tuh. Tuhan sarik. Maka banyak banu ini zakat aja teh kan. Aku lah kisah 20 miskol teh. Guru Saman, Guru Sakrani, 20 miskol tu unda ja sidin menimbang di Makkah tu 80 gram. Mendangar aku di TV, pabila 80 gram kada wajib zakat. Nang wajib tu 84 sekian. Artinya labih tuh. Ya, inya tu nang 20 miskol tu bisa kah malihat, bisa kah manimbangi. Ada guru pun ini manimbangi sih, ya. Nah, itu nang nyata nang ngaran baca buku tapi kada baguru, iya itu akibatnya. Ada pulang nang ucap, selesai pengajian ini, ya, selesai ceramah ini, masing-masing masuk toko buku, belilah buku, baca. Buku siapa gurunya? Lalu banyak ya, nang ahli tender dan aja. Tapi ini kita kada baik pang. Asal sarumahan kah sudah. Mau dipadahi, mau menurut, selamat aja sudah. Mun kita mengurus rumah urang, kalau pina dicucul urang rumah kita. Nang ngalih banar nang di rumah sorong jua nah, katuju membaca buku. Lalu di rumah aja kah kada bakacucukan. Ujar nang ini kita batahlil, ujar nang ini. Padahal peraturan itu ada kalo lah. Pabila ujar uma lawan abah ini wajib dilaksanakan. Ya kalo? Apabila ujar guru ini, abah lawan uma lawan anaknya cucunya laksanakan. Itu kalo peraturan sudah. Ya kalo? Pabila ujar laki ini, laksanakan. Jadi anak taat lawan uma bapa. Bini taat lawan laki. Sabarataan taat lawan guru. Mintu kalo? Mintu kalo peraturannya? Nah, napa ja dalam hadisnya tah? Laisa minna man lam yarham shaghirana wa yuwaqqir kabirana wa lam ya'rif li alimina haqqahu. Kalau hadisnya, mun sudah nang tuhanya ini kada manurut lawan urang alim, anak kada taat lawan kuitan, bini kada taat lawan laki, yes. Laisa minna, bukan jalan unda, jar Nabi. Bila kada jalan unda, bid'ah ngarannya, dalalah ngarannya. Sasat ngarannya. Nang kaya apa aja sugihnya, nang ngaran bini itu tetap di bawah anaknya mintu kalu, Rasul. Mun bini di atas, nang laki di bawah, kira-kira tungkat patah kada? Puan? Nah, iya, ini. Panjuluk rabah. Lan yaflaha qaumun wallau amrahum imra'atun. Hadis Nabi, saumur hidup satu kaum kada bisa beruntung lamun nang mamegangnya adalah bini-bini. Hadis Nabi. Jadi jangan sampai rumah tangga kita ini laki kalah lawan bini. Artinya mamilih bini nang mau manurut lawan laki. Lamun watas inya kada manurut, mencari nang lain aja, walau tanung. Ngalih banar ikam takuni dulu usuknya. Mun takana bini kada manurut nitu, kada mau guring ya kalu urus. Hah? Coba lah mun inya manurut, ya Allah, taguring-guring. Memang tugas bini taat lawan laki, batasnya tahu aja pang sudah. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq, itu batas. Kada boleh kita inggih pun lawan makhluk lamun watas tasalah lawan Tuhan. Ayo nyawa masuk golongan daun pisang berataan. Kalau tidak nyawa unda bunuh. Jangan mau. Napa mun cagara bakawal lawan ulat bulu? Kada. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Ada batas. Umur di tangan Allah jua, kada di tangan urang. Nah, kemudian pengetahuan makrifat ini hakikat makna dua kalimah syahadat. Jadi kalau syahadat yang dibaca itu asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, itu bacaan muntung. Walaupun pahalanya menghapusakan akan dosa 24 jam, ya kan? Walaupun menutup akan pintu nang tujuh, pintu neraka, itu masalah itu. Tapi nang penting di sini itu dibicarakan sidin nang sabanar-banarnya makna asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Rasulullah itu mangaji akan makrifat. Jadi apabila urang membaca syahadat kada mangaji ilmu makrifat, itu ngarannya kada tahu di nang sabanar artinya. Apabila nang sabanarnya kada tahu, takacak nang sasalahnya. Kada bujur lagi bacaan muntung kecuali dengan menuntut artinya. Ya, jangan baru sifat 20. Di kitab sini kan ajaib jua lah. Sifat 20 itu misalnya wujud ada amalannya langsung. Qidam ada amalannya langsung, itu nang ajaib kitab ni. Ada nang kitab nang lain-lain itu kadada. Membuat nang apabila wujud amalannya ini, qidam amalannya kadada komplit di sini. Lawan ciri-cirinya tah, urang nang kenal lawan wujud cirinya ini, nang kenal lawan qidam ciri-cirinya ini. Jadi kita kawa manodeng-nodeng di badan kita nih. Adakah ciri itu? Munnya ada, alhamdulillah, aku sudah termasuk mengenal Allah di sifat qidam misalnya. Kan wujud semalam apa amalannya? Senantiasa ingat. Qidam senantiasa syukur. Baqa senantiasa ingat mati. Itu kalau itu di antaranya semalam ya kalau. Nah, nang itu dulu, ingat lawan Tuhan senantiasa, syukur senantiasa, ingat lawan mati senantiasa. Kada usah ketiganya, ingat lawan mati aja sedikit kan bagus manusianya. Munnya ingat lawan mati bagus inya. Maling kada menyuntan, ingat lawan mati, melepas. Kada jadinya melepas, kada menyuntan lagi. Nang jadi bebangat nih, asalnya maling naik jadi perampok, jadi perampok naik pulang jadi napa ngaran tahu. Kalau dasar kada ingat di mati jua. Itu di rumah sakit saban hari ambulan datang keluar. Saban hari. Lamun kita pikir nang kaya itulah, ada kananak, ada urang tuha. Aturannya pegawai rumah sakit itu namanya bilang ibadah tu ja gawiannya. Sebab urang nang sakit luar biasa, halung-halung kesakitan. Urang nang mati melihat sendirinya. Aturannya pegawai rumah sakit itu cucuk banar kalau menjadi wali Allah Ta'ala. Tapi lamun inya kada ingat dirinya mati, sumbahyang aja kada. Dokternya kada sumbahyang, perawatnya kada sumbahyang. Sudahnya sasuruhan biasa aja nang tukang kakarik aja. Kada ada kisah sumbahyang, kada ada kisah lagi. Malam-malam kalalawan tatawaan, garagapan tatawaan, kada tahu kisah lagi nang di hadapan kamar sorong nih, urang kasakitan parut. Sorong barami-rami di ruangan situ. Dasar kadada didikan agama jua dah lah. Sekolahnya bukan madrasah. Apabila kada madrasah, asalnya yang dah. Kelas kambing tadi kan. Jika telah diketahui kewajiban ma'rifatullah Ta'ala atas tiap-tiap mukallaf, lamun sudah tahu, pabila balig, baakal, bini-bini, laki-laki, wajib mengetahui Allah, maka diketahuilah olehmu bahwasanya artinya ma'rifat yaitu iktikad. Artinya iktikad itu kemantapan hati yang jazam, kada berubah-ubah lagi, muafakat pada hak, bujur pulang dengan dalil. Jadi ampat telah. Pertama, iktikad yang jazam, satu, jangan ragu-ragu. Dua, bujur. Tiga, ada dalilnya. Lamun iktikadnya kada jazam, lain makrifat ngarannya. Jazam jua, tapi salah, lain jua. Bujur jua, dalilnya kada kawa jawab, takun urang, napa dalilnya? Kada tahu. Ya, ya balum makrifat jua, masih berdosa lagi. Kada salahnya adalah siang malam belajar makrifat walaupun alim sudah. Dan dasarnya ilmu makrifat apabila sudah dapat itu kada sing duakan. Kalau burung nang di sala batang paha ikam tu kada dulak kawin lah. Kalau urang-urang nang sugih itu kada dulak lawan duit, maka urang nang alim makrifat kada dulak dari manuntut ilmu makrifat. Malahan nang paling handak banar manambah itu yaitu urang makrifat. Kalau urang nang sugih bisa jua inya dulak. Urang kawin bisa jua. Ya Allah. Jua sudah jar, handak guring mau, uyuh banar. Ham, tapi lamun makrifat ini, kotor lagi, inya kalu nyaman banar, nyaman dari segala macam. Oleh sebab itu, dalam surga, nikmat nang paling nyaman mamandang Allah. Mamandang Allah itu sakadar makrifat inya kepada Allah waktu ada umur di dunia. Pabila banyak umur diisi dengan makrifat, berhasil, maka di sana kena lawas dan nyaman mamandang Allah. Cuma manusia ini tadi katuju lawan duit, lawan pangkat, lawan bini, lawan kulawarga, lawan jiran, lawan kakawanan, lawan kebon, lawan sawah, macam-macam. Hobinya banyak hal lain. Jadi urusan makrifat kada diparhatiakan. Masuk surga jua kena kada melihat lawan Tuhan. Melihat jua kurang nyamannya. Ujar ulama nang benar, kalau kita masuk surga maunting bidadari, di dunia ada aja bini sudah. Artinya ada aja sesamaannya. Banyak kan urang kawin tu cus itu ya Allah. Ya Allah. Nah, lamun maunting misalnya ranjangnya itu, di sini ada aja ranjang. Maunting makanan di sini ada aja makanan. Sup buntut, kikil, ada aja, rawon. Kalau di saruanan lah ada urang manyurungi rawan, ujar babinian napa makan negara India ya. Nasi rawan kan ya. Tapi India tu kan menyanyi rawan. Amun maunting pulang ka hawanya, di dunia ini ada jua hawanya nang dipasang AC dan sebagainya tu kan, rasa sedap, ada aja. Jadi kita tu ngarannya tahsilul hasil. Nang sudah dirasai di sini, kenapa diunting pulang di sana? Lamun melihat Tuhan kada pernah di sini. Jadi ini yang difokusakan sini aja, yang ditujukan sini aja nang balum bisa dilihat nih. Ma la ainun ra'at wala udhun sami'at wala khatara ala qalbi basyar ini nang penting. Apalagi umur kaya aku ini, 62, 63 ini, jangan dibuang ke lain lagi sudah. Matinya ada urang belajar tajwid ke lain, ada urang belajar fikih ke lain, ada urang belajar lagi tafsir ke lain gitu. Ada urang belajar menulis ke lain, ada urang belajar hadis ke lain. Umur seorang sudah di ujung, di ujung sudah umur di ujung. Ya kakontrakan tu sudah parak banar habis. Kada hakun nang ke belakang lagi mata, mata ke belakang anak penghulu. Nang penting lawan aku sekarang itu terhibur dada. Itu nang penting lawan aku sekarang. Aku handak mati bersyukur lawan Tuhan. Aku kada handak mati sabar, kada handak. Aku handak mati syukur. Jadi aku butuh hiburan, butuh hiburan. Matinya apabila urang kada baelang, watas kada menghibur. Maaf aja, kada kawa lagi. Kada kawa lagi. Maaf aja. Putus hubungan dengan nyamuk. Mun datang, mun baelang tu menambah pikiran seorang. Ada urang tah nang dicari wayah ini nang mahilangakan kusut nang dalam kepala kita nah hilang, limbah ada inya hilang kusut. Lamun watas manambahi kusut ada ya. Di ujung sudah ada di ujung. Ini kalau aturannya tadi istirahat aja. Artinya kada kawa melajari dah. Napa lamun guyang-guyang bakas suntikan nang menurunkan kalsium ngarannya. Itu nah mual. Lalu makan sedikit ya, sesuapan dua suapan aja makan. Mual artinya apa? Mula-ula parutnya nah. Darah turun, anu jua lah, mahurat jua lawan mauk jua. Jadi kajadian dituntun, kaluar jadian dituntun jua lih babinian. Teguring saja, teguring di darat jua babinian. Asar sudah, asar sudah. Malam tadi sendiri malam halulung, halulung. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, semalaman bujur kan sakit kita nih kan. Si kistanya nini nah, nya kista itu kan model bisul, andaknya di ginjal, banyak banar, banyak ya banyak buah anggur itu pang, di dalam lawan di luar, isinya tahu ikam banyu, model malatup tu ada banyu di dalamnya. Kalawasan mana baubah jadi nanah, waktu maangkut nanah nini, ya nini sakit banar lah. Limbahnya maangkut nanah nitu kena naik pulang jadi danur bacampur darah serta limbah itu pecah. Nah, limbahnya pecah nitu batulisan di hadapan rumah telah meninggal dunia Haji Ijai Sekumpul akan dimakamkan azan asar. Itu ya sudah perjalanannya memang kayak itu perjalanannya, apalagi umur 62, 63 jua sudah pas saja kan. Jadi kada kawa dibuang-buang lagi umur nang ada ini. Jadi aku tuh maharapakan lawan Allah Ta'ala, ikam saksinya, anu nang rami-rami aja dah, nang dikisahkan nang rami aja. Kalau soal nang kada rami jangan dikisahkan. Kisah Ami, timang-timang mubazir kada. Urang handak mati syukur, ini kada. Dah, jar. Napa? Ulun anak pian di anu, napa? Ulun masuk rumah sakit, handak baubat. Adalah pian nih, anu, duit hutang ulun, atau ulun minta, ulun kada bayar jua 10 juta. Handak baubat. Adalah pian nih, anu, duit hutang ulun, atau ulun minta, ulun kada bayar jua 10 juta. Dalam hati ini, telepon bunyi ini, cek datang, sakalinya halo, cek, cek. Putus hubungan dengan nyamuk. Kada pang lakas manambah pikiran, kada ada lagi. Karena ampihan aja sudah, biarnya disarikinya apa jua. Suruh kena makan gitunya jua. Dan artinya jazam yaitu itikad yang putus. Arti putus itu kan ya tadi nang kada baubah-ubah lagi. Ujar guruku bahari, dicancang kah, dibanam kah, dikarat-karat kah, lawan lading, lawan parang, lawan kapak, kada sing ubahan tu pang. Amun dasar Allah Ta'ala bersifat wujud. Bujuran kah? Nggih. Unda belah awak nyawa lawan gergaji, ayu ja. Nah, itu kada sing ubahan lagi kah. Ya, kanang haram, tetap haram. Riba haram, titik. Walau macam-macam orang membawa nasnya itu ini nang di luar akad, fi sulbil aqdi, kada, tetap aja kada wani banar jadi murtad. Nang haram kada dihalalakan, murtad kalau kada wani banar. Bisa. Biar kada ada lagi nang mengawani dan kita di bidang hukum, padahal orang pangarasan. Biar aja situ. Nang ngaran kaya itu sudah putus. Aku nangnya kada ada dilajari guru kitab nang daif, kada dilajari. Nang muktamad semunyaan. Matinya terkenal lawan kawan-kawan itu, pendapat aku ini karas. Itu pang. Kita gasan mambawai orang banyak. Nang terus dibawa ke orang banyak ini mesti nang muktamad, ya kalo? Bangsa nang kada muktamad kada boleh kalo? Lagi, maka bukan sangka-sangka adanya. Nah, itu sangka kan baluman lagi ngarannya yakin, sangka. Dan terbahagi jazam itu empat bahagian sebagaimana di bawah ini, dinakal dari kitab PJJ. Adanya, pertama, jazam muafakat pada hak dengan dalil, maka inilah yang dikata makrifat. Kedua, jazam muafakat pada hak tetapi tiada dengan dalil, maka inilah yang dikata taklid sahih. Asi aja kah? Asi aja. Ketiga, jazam tiada muafakat pada hak dengan dalil, maka inilah yang dikata jahil murakkab. Nang sudah salah dah, kada merasa disalah, itu pang. Keempat, jazam tiada muafakat pada hak dan tiada dengan dalil, maka inilah yang dikata taklid batil. Adapun artinya dalil yaitu barang yang menunjuki atas kebenaran sesuatu barang. Contohnya, alam semesta, baik nang malihat maupun nang dilihat, baik nang mandangar maupun nang didangar, baik nang marasa maupun nang dirasa. Minta urut, ini misalnya aja dulu. Baik nang dipakai maupun nang mamakai. Nah, itu. Samunyaan itu dalil atas wujudnya Allah dan lain-lain sifatnya. Ya, kalau alam semesta ini kan dalil bagi wujudnya Allah dan segala sifatnya. Arti dalil itu bahasa kitanya bukti. Nah, bukti. Nah, jadi awak kita ni bukti adanya Allah. Lamun sudah yakin ikam tu masuk di dalam darah daging, awak tu bukti. Pabila ikam manjapai ka awak tu nah, biar kada melihat, manjapai aja, lu ingat kepada Tuhan aja. Apalagi manjapai, manusuk, melihat di tulang. Nah, nang di bawah tu nah turun sabigi, naik sabigi. Ya kalo, separuh putih sudah tuha, Pak. Ya kan, bauban. Kada mau lupa lawan Tuhan. Kadang-kadang bagarak, kadang-kadang badiam, bereng ke kanan, bereng ke kiri, batiharap, batilantang. Kada mau lupa lawan Tuhan. Dasar kada kawa lupa tuh habis sudah. Handak kada ingat lawan Tuhan tu kada ada lurungnya, kada ada lurungnya. Di mata, di talinga, di parasaan, di makanan, di minuman, di pakaian, samunyaan itu manunjukakan atas kebenaran sesuatu, yaitu Allah. Lamun paguruanku nang di Gadung, Patunji Muhammad, anak Patunji Abdul Qadir, anak Tuan Qadhi Haji Mahmud, anak Siti Asiah, anak Datu Kalampayan. Haji Muhammad anak Abdul Qadir, anak Salman, anak Salman Farisi, Salman Farisi anak Qadhi Haji Mahmud, Qadhi Haji Mahmud anak Asiah, Asiah anak Datu Kalampayan. Ujar Tunji Muhammad, ujar Tunji Muhammad pada saalaman ni sidin kenyataan Allah Ta'ala. Napa lagi? Mana, Pak? Tuan Guru. Tinggal lagi sidin mancari cucuk liur, bahasa sidin. Pabilanya sudah nyata Allah Ta'ala itu di mana-mana, liur aja lagi. Pabila liur cucuk, asik. Pabila liur cucuk, asik. Misalnya aja lah, wahini nang nyata nah. Urang misalnya main mambaca mulut, ikam bisi TV, buka ai TV, ada urang tu mambaca mulut di TV. Kan nyata kalu tadi TV, tapi dijapai-japai kada ada pang urangnya, tapi nyata. Karena ikam ni memang liur tadi cucuk lawan urangnya nitu cucuk. Ada nang lain mamatihi lawan TV atau maalih ka lain, sarik ikam. Nah, itu. Lamun inya ampih misalnya, lalu manelpon aja lawan Dula, buliki pulang, ulangi. Nang tadi jua. Sedangkan alam semesta ini kada bisa baampih-ampihnya, baputar aja, manu nini, manu nini, di awak kita dan di luar, di awak kita di luar, itu aja udah. Lamun urangnya kada sing lapasan sama sekali, ngaran ujub jadi kada sing lapasan. Maka pabilanya kawa nang kaya itu, tatmainnul qulub, tenang sama sekali hati. Tenang tadi tu, kada perlu dibicarakan lagi, tenang. Coba jangan sampai ke pembicaraan situ kita. Ikam tahu kah, aku ni disuruh oleh guruku membaca kitab. Karena apabila membaca kitab, jar sidin, kita jadi murid bagi nang mangarang kitab itu. Lamun kadada kitab, kita seakan-akan manggurui lawan urang. Apabila manggurui urang, pasti ada urang yang tersinggung. Jangan ada sifat manggurui urang itu, jangan ada. Jalannya, jalan keluarnya bakitab. Ujar Guru Samanjalil pulang, nah, waktu nang handak keluar semalam disuruh keluar tu nah. Ujar Julak, unda nang ai handak basambunyi, nyawa keluar dulu, mun tidak kena ngalih urusannya. Ujar ulun, Guru Supe, insya Allah ulun mau ai, tapi harus ada dekeng. Di kulilingan ni ada dekeng. Ye, paham aja, jar Julak, karena diatur. Artinya nang ahli tasawuf ada, ahli tauhid ada, fikih ada, nahwu ada, sorof ada, balaghah ada, mantik ada, usul ada, nang ahli tajwid ada, semuanya ini. Kalau pina sorong salah bapandan, ada nang menagur. Ya lah, jadi nang banyak ni kan mencatat kan salah. Asal itu yang syaratnya, insya Allah di waktu sudah diatur. Sudah, ujar Usman Jalil pulang, anu saja, wan julak. Anu asal ada hitam putihnya aja. Artinya bekitab nih. Jangan nang apa tadi pang. Nah, jadi urang tuha-tuhaan teh sebelum mati sudah maatur-aturakan lawan nang anum jalan nang supaya sampai menutup mata tuh nah salamat. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad al-amin wa ala alihi wa sahbihi yaumiddin. Nas'aluka Allahumma ilman nafi'an wa amalan salihan maqbula wa rizqan wasi'an halalan thayyiban wa qalban khashi'an mutawadi'an.